Bon tudu mundo bien-vindo na Negorila TV Ai kantu tempo nu sta li si oji na un programa muntu spesial ya nu sta li sin ku un personaji ku un senhor un empresario un gaju diskulpa un senhor N dexa ke el so ta presenta Enton abo e kenha i kuse ku a ta dedika? Ami ami nha nomi é Pedrinho Ami nha nomi é Pedrinho mi nta didika na bende kaisinha. Bende kaisinha? Sim, bende kaisinha, kaisinha xuxu, kaisinha uzadu ki nta bende. Argen ta kumpra? Oh! Si argen ta kumpra! Odjan di pesa kabesa fla modi ki nsta. Mi nsta orentadu, mi nsta orentadu. Huh! Sta un monti omi, bale? Sta un monti omi ku mulher dentu kasa, ma sta, es sta kenti, es sta ferbidu. Sta kunpra-m kaisinha tudu dia. Tudu dia sta kunpra-m kaisinha xuxu. Pamodi ami N tene mudjeris ki N ta trabadja, pamodi N konxe un mudjeris la ki ta trabadja na kuza di, di kuza di putas. N ka pode fla kes palavra la pamodi sinon es ta xinti mal. Ma es ta trabadja na kuza di, nton es ta tene kaisinha monti kaisinha xuxu, atoi. Kada aksion ki es ta faze, nton kaisinha ta sta xuxu, nton e logu ki N ta kunpra ses kaisinha i logu N ta ben bende na internet ku más karu goba, atoi. E logu ki ta txiga kel negósiu. I algen ta kunpra. Klaru, algen ta kunpra. Abo ka ta kunpra kaisinha ku xuxu? Kaisinha ki mulher dja bisti, bu ta panha, bu ta. Mi n atxa ma bu ta gosta. Ok. Si, gosi nu ta fasi un poko pregunta, Batoya, pa tudu algen ki ta oia kel video li, ta inspira, ta motiva, pamodi abo é un gaju empresario, bu sta elegante, fino, enton bu sta li si gosi oji na Negro Ilha TV pa inspira algen, Batoya. Exatamente. Ok, enton nu ta fasi pregunta. Ai, ok. Primeru pregunta, Bu sabe ki nu sta na koronavírus, tudu kes sena la, bo ta odja? Abo un empresáriu, nton konta-m, modi ke koronavírus ta afeta na bu negósiu? Bon, koronavírus a prinsípiu e e fasi monti stragu, fasi monti kusa mal na nha negósiu, N ama xinti mal, tristi. Dipôs ami rekapasita. Dja N buska un soluson midjór pa N pode pode ganha benefísiu dentu di kel koronavírus li. Batoi, lago ki mi go N da koronavírus pa ku. Bu intende? Pamodi koronavírus sta. Kantu ki omi da konta ma sta, nton es tene medu di sta ku kes amigas minhas ki ta faze kes negósiu la. Batoi, nton es ka es ka kre baba la. Nton N fase un prova ki ta konprova ma tudu ma sta fixi. Batoia, i lago ki es panha ke kunfiansa, lago ke fika ta fase kes puteria ku nhas amigas, lago amigas tene mas ke si nha xuxu, i mas negosiu pa mi, nton e la i mas dinheru pa pa nha boisu. Nton e la ki ki kusa ba ba bien. Satamenti. Ok, ok. Nton, si mi ta fase un pergunta, gosi li bu negosiu na koronavirus tudu sena la, bu negosiu bu ta ganha mas dinheru, bu ta perde dinheru o bu sta igual? Na, pra já propi mi sta mas fixi. Mas. Mas fixi pamodi gosi di omi tene mas tempu sa ta kumpran kaisinha sem manha mi kaisinha nka sai kuse ke ta fasi ku el mas sa ta kumpran sem manha ami nsta orentadu. Ok. Sta! Bende kalsinha, interesante. Ok. Siguiente pregunta pa Pedrinho vende kalsinha. Pode chama, no? Pedrinho vende kalsinha. Pedrinho vende kaisinha. Pedrinho vende kaisinha usadu. Cierto, disculpa. Ok, siguiente pregunta. Ya bu sabe ke negocio, dinheiro ka sta, negocio ka ta todo fichado, enton sena sta fudido pa tudo algen, mas joven mas, pamodi joven é joven é joven. Enton, si bu si bu si bu ten poder pa inspira algen, fla ke negocio ke bu ke bu recomienda, ke bu fla un joven ke kere emprende fasi negocio, fla ke negocio E gosi li fase i gana dinheru. Negósiu. Dja li, abo negósiu sta txeu. Negósiu sta uma, sta txeu, sta txeu, mas u kuse ki pasa ki jóven di oji en dia tudu tene pergisa dentu ku. Kela ki sta pasa. Pergisa dentu ku. Pamodi es ka sabe labanta ses kadera. Kusa di koronavírus, es ta fla ma koronavírus ma sta, ma dinheru ka sta, ma trabadju ka sta, un monti di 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 skusas pa es ka fase nada. Bu intendi? Pamodi abo bu ten ki ta enfrenta ki situason la pa bu fase sena ki bo bu kre. I negosiu ki mi ta da joven oji en dia, pa joven, primeru e pa e dexa di bebe grogu. Nho dexa di alcool. Joven sa ta sa ta bebe dimas. Nho dexa di alcool. Kel é primeru lugar. I sigundu lugar, i sigundu lugar. Nhos ten ki ta dexa di fuma. Nhos ten ki dexa di fuma, nhos ten ki ta dexa di merda. I obi, kel-la é segundu lugar. I terseru lugar, nhos ten ki ta tene. Diskulpa-m, N ama motiva. Terseru lugar, nhos ten ki ta tene un obijetivu. Bu intende? Un jóven sen un obijetivu é un jóven perdidu. Un jóven perdidu, koronavírus ta fol, ta muka-l. Bu ntende? Koronavírus ka sta, ka sta pa algen sima mi. Pamodi ami N sabe ma sta, má mi N ta fase ma e ka sta. Nton pa mi, ka sta. Si ten algen ki ka sabe na pundi ka ta bai, nton e sta perdidu. Nton koronavírus ta muka-l, nton es ta fla, Ai, koronavírus dja sta, koronavírus sta pa li, ai, trabadju ka sta, ai, nha mai dinheru dja kaba, ai, kuzê ki N ta fase? Pamodi sénpri es sa ta spera di Stadu pa da dinheru. Bo bu ten ki ta move bu kadera pa buska dinheru abo. Ami nen li ta bende kaixinha xuxu, fase negósiu. Ok, joven, ja bo ntende. Fase esaki Pedrinho ta fladu, pamodi Pedrinho é un empresário fino, fino y elegante. Ok, siguiente pregunta. Ja bo sabe, ja no fala de coronavirus, é normal. Hoje em dia só ta fala tres palabras, dos é só coronavirus. Enton. Tudu kusa coronavirus pa li pa la, coronavirus pa li pa la, nhos skese, ja sta vivi. Ok, é kila. Enton, ja bo sabe, no ten test pa coronavirus. Bu konxe un test ta pincha na mo pa sabe si bu ten virus ou ka ten virus. No ten test numero dos. Bu ten po, ta poi po na nariz. Bu konxe, no? Po na nariz. Ame, ke awor ke test la yan fase se manha. Ya, kila. I ta pon po na nariz ki po ben li ke ko li. E kila. I no ten un terser test, e novo, ta fase un semana ki ta ben, desde da China. Kila ki test propi? Kila un test ke ta poi po dentro de ku, dos centimetros. Po dentu ku. Mosa, o Tesla, Tesla, N ta spera ma ke Tesla ma ka ta ben pamodi mi mo ki ta ben po po dentu di ku. O keli ki merda ku sta na i. Ya, e test pa sabe si bu ten virus o ka ten virus. I pa sabe si N ten virus ten ki ta mete-m po dentu ku. I si N te ka, i si N te ka era so koka? Ka preokupa. E mas seguru, e mas efektivu. Si bu ten koka, ka problema. Sientifiko ta ta komproba ke bu ten test o bu ka ten test. Ya bu fase test? No, kila N ka fasi, N ka fasi, N ka fasi, N ka spera ma N ka ta fasi. No, oh mo, dexa di brinkadera, dexa di brinkadera. I enton, si bu ten ki fasi un negosiu na utru pais, bu ten ki bai, kusa ku ta fasi? Bon, si é kusa di negosiu, bon, si é kusa di negosiu, ami N ten ki ta dexa orguliu, pamodi keli é orguliu. Orguliu di fla, no, ami N ka ta fasi kila, N ka ta dexa pa mete-m po dentu ku, es ke mete po dentu ku tanbe é foda, mas é negosiu. Undi sta negósiu ten ki ta sta tudu merda. E pode mete un pó si kre un metru. Enton. Pode mete. Enton, si algen ta fla, Pedrinhu, N gosta de bu ku, N kre poi nha biroti dentru, ta da un milhon di eurus, bu ta dexa? Abo keli ki merda di pregunta ku ta fase nha rapaz? Bo bu sabe kantu dinheru ki mi nsa ta nada riba de pa ben fase ken pregunta li? Ta fladu ke si negosiu é negosiu. Abo keli é bon negosiu go. Bu ku é negosiu. Nha korpu é negosiu. No, nha ma nha ta pergunta bo ku é negosiu tambe. Nha korpu é negosiu. Bo ku é negosiu. Fodas! Mau ka bu kom no, no, nha manu. Oia li nha manu, ami parse ma dja nu anda pa na pa mar ki nu ka devi baba, ma N ta splikau ki situason li. Obi, tonton di un omi, bu ntende-m? Tonton di un omi nsena ki é omi memu ka ta fala disu. Kel é primeru lugar. I logu, tonton i kadera di un omi é sena ki ka ta pode fala disu djuntadu. Bo bu ka pode fala tonton i logu bu fala kadera di omi. Pamodi ka tene sintidu. Ka tene, ka tene, ka tene. Si bu buska N ka ta atxa. Si bu buska N ka ta atxa. Kel é un palavra ku ka pode uzal tudu dos bes na memu frasi. Bu ka pode. Ok, enton ya bu ka ta fase test de po dentro de ku. Ma si bu ken si bu ten ke fase negosio, bu ta poi dentro di ku sin problema pamodi abo é un gajo de negosio. Exatamente. Pero é po, ka tene sangi, ka tene peli. É so po. Pura madera. É asi ki ta kumensa. Asi ki ta. N ta spera ma po é magro. Pamodi si ben pon po gro dentu ku, mostra ma kuma N ta kaba ku virus go rapidamenti. Ya nu sta ya nun mar muntu muvidu. Enton, Bon. nu konsentra na siginti pergunta. Bon, nu konsentra pamodi kel-li ka ta da. Ok. Posible. Enton, gosi li, ya bu sabe ke sena sta furidu pa tudu kou. Koronavirus ya ben li, ya faze un anhu ke sta li sin, so ta faz tenta argen. Negosiu ta fitxadu, argen ta perde familia, tudu sta furidu. Ba ta oja. Mas kel é un kel é sena sentimental. Mas bo gaju finu, elegante. Ami ke fasi un pregunta un poko mas personal, bo ta oja. Pode fasi, pode fasi. N pode fasi? Pode fasi. Si ta fladu skuye 3 kusa, kual ke bo skuye? Numero 1, salud, saudi i dinheru. Kel é 1. Kel é 1. Numero 2, saudi i amor. Amor, importanti. Numero 3, amor i dinheru. Ami ta skodje saudi i dinheru. I kuzê ki ta pasa ku amor? Amor? Ah, rapaz. Amor é saúdi. Si bu tene saúdi, bu tene dinheru, bu tene, bu tene amor. Si bu tene saúdi, bu tene amor. Dja N konxe un monti di algen ki dja pidi saúdi i dja pidi amor. Sta felis. Es sta felis. Merda ki es sta felis. Merda! Pamodi ki ka sta felis? Konta-m. Pamodi ka sta dinheru. Monti di algen ta fla si, Uuh! Ami sen dinheru N ka ta vivi. Klaru, es sa ta poi un tranpa na se kabesa ya nha manu. Si kre tene felisidadi, si kre tene felisidadi, tene saúdi, ma si ka tene ke sena ke poi na kabesa la ke tranpa ke dinheru, e ka ta sta felis nunka nha manu. Bu intendi? Mas ami N ta pidi saúdi. Fixi. Dja N tene pente di kabesa, N tene saúdi, N sta di puta madri. Si N sta di puta madri, si N sta fixi, la N ta da amor pa bo, N ta da amor pa ku tudu mundu, pamodi N tene saúdi. Bu kaptas? Ma si N tene saúdi, N tene dinheru, ai! Rapaz, N ta da-u amor, N ta da-u saúdi i logu konta bu kau pamodi N ten dinheru. Mas ka bu skisi, es tres pergunta signifika si bu ten un ki bu skuye, otru bu ka ten. Si bu ta fla salud i dinheru, e so salud ki dinheru ki bu ten. Ka ten mulher ki ta kreu, ka ten nada, so saúdi i dinheru. Amor, skisi, skisi amor, pamodi bu ka pudi tene, pamodi bu ka pudi, enton bu ten ki skuye. Ya bu ntende? Fodas. Klaru. Ya, pregunta gosi ta ma profundu. Klaru. Ma si kre, N ta fika ku saúdi i dinheru. Ainda. Mi N ka misti amor. Ainda. Rapaz, bu sa pamodi? Pamodi públiku sta muntu bakan. Públiku bu da dinheru, bu ta pensa ma sta del amor. Bu intendi? Ami N ten dinheru, N ten saúdi. Si N dau dinheru, bu ta pensa mi amor. Bu ka ta sa, bu ka, bu, bu ta pensa mi sau, mi, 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 mi amor ki N gasta dau, afinal é, é merda. É papel. Ok, ya bu skodje. Enton, Pedrinho, ya bu fladu. Ok, enton, pa finalisa, mi sta, primero, primero, ami sta mutu kontentu di sta ku bo si. Obrigadu, obrigadu. Bon, ami sta kontento, abo sta li na Negorila TV, ami sta kontente. Obrigadu. Abo gajo muntu interesante, mas tempo ya kaba. Otro dia N sta, N spera bu ta ben li sin, otro entrevista mas profundo. N spera, N spera bu konton ki bu ta ganha mas dinheru, ki bu mas felis, ki bu ten amor, bu ten tudu. Ata oja? Enton, antes ke no fitxa, Una ultima palabra pa argen pa motiva, pa ki argen fla, ai, sena sta furidu mas nu ten lus, nu ten lus, speransa, fla un palabra di motivason pa tudu argen ki ta odja kel video. Un palavra di motivason ki N ta da pa tudu povu. Primeru palavra di motivason, es ten ki ta dexa di tene virus muitas vezes na si kabesa i na si boka. Kel é primeru. Pamodi si bu tene kel merda na bu kabesa i na bu boka bu ka ta pode fase nada mas pamodi bu kabesa i bu boka sta okupadu ku ke virus. Virus é un sena ki sta perfetu. Bu ten ki ta sabe kuse ku ten ki ta fase pa bu sta fixi. Dja bu fladu kuse ku bu ta fase. Argen mas superior ki bo. Bu ten ki ta obidese. Bien, bu ta obedese i logu, má ka bu skese ma bu ten un vida. Bu ten un vida i ke bu ten ki ta faze ku bu vida? Bu ten ki ta faze ku bu vida kuze ki bu ten ki ta faze ku bu vida. I kuze ku ten ki ta faze ku bu vida? Kuze ku ten ki ta faze ku bu vida? Bu ten ki ta sabe kuze ki bu ten ki ta faze ku bu vida i pa bu faze. Bu intende? Ten algen ki ka sabe kuze ki ta faze ku se vida, sta perdidu. Por isu ki virus sa ta da na kabesa sta la, bakan, tudu ora ku virus na kabesa i na boka. Aparesi! Enton konselhu. Aparesi! Ok, então, alguém, já o sabe, Pedrinho, empresário, vende calcinha usado. Então, se Xuxu! Ai, desculpa. Vende calcinha xuxu. Exatamente. Então deixou se empresa ali assim de baixo, pa vai compra calcinha xuxu, mas que eu falo que vende parte de Negorila, botou? Então, Exatamente, exatamente. vai curioso, Exatamente. ou com Satanás. Exatamente. E também quero falar um último negócio, ele também que não é fácil. Já está fazendo um último negócio que uma marca personal que não está fácil lá, toia. Que não está espera marca mata corte. Que marca ali depois também dá mais informação no próximo vídeo. Sim. Sim, um novo marca quem sabe entrar ali. Ok. Espera ma ma povo mata curte. E a bota também mata curte, mota invitar outra vez no vídeo para morrer da passa fixe. Obrigado. Mas pode trazer coisa de comida, coisa de bebida, coisa de fumo, morrer fazer mais fixe. Então espera mas na próxima sim, também não vou trazer que cena. Não, a mim também pensava que era um gajo muito fino. Não, um gajo tá fino. fumado, tá bebendo. Não, não, rapaz, a mim um gajo fino, mas mim tem vício. A mim tem vício que não põe. A mim tá põe a charro, não põe a grogo, não põe a cusa, para poder ficar mais quente, mais ativado no negócio. A mim que pode ficar parado. A mim que pode ficar assim. A meu negócio, se bocar aquele murro lá, com aquele bebida, com aquele fumaça, boca tá por levar num cão. A mim está todo dia, todo dia. Tá bebida, fuma, trabalha, tá fazendo muita coisa. Por isso que não tem dinheiro. Diabo tá. Um prazer, Pedrinho. Não, prazer um é prazer, meu. Um prazer, um prazer. Não, prazer é meu. A mim, pra já próprio, um passa, sabe que o bolinho tá pera, mas tá tornando invitando. Mas tá tornando convidando para não poder passar aquele bom tarde ali. Obrigado. Bom gravata. Obrigado. É bom que põe? É mim que põe. Mas, o que você tá pensando? Não sei, não. Não, Isso, isso é um a mim que tem empregado. A mim tá trabalha tudo com a mão. Nunca me seria ninguém bem futão. Ninguém. Da futa mesmo. Bom, Pedrinho, um gajo muito, desculpa, um senhor muito interessante, mas espera teneu Obrigado. outro dia, ali sim, na minha programa, para falar mais fixe, muito mais cena mais interessante, para quem tá consciente, tá inspira, tá motiva para trabalhar, para ganhar dinheiro, para morrer dinheiro, tá ganha se você trabalha. Que espera, que espera, que se você espera, você morre. Exatamente. Então, Pedrinho, Obrigado, obrigado. um prazer. Obrigado. Vai com Deus. Obrigado. Com Satanás. Obrigado. Sim. Vai tudo reté. Gira na esquerda e acabou volver nunca mais no programa. Faz tanta. Empresário de merda, vende calcinha, xuxo. A boate quer ir por aí vende calcinha, xuxo. Empresário de vende calcinha, xuxo. Jovem, tudo alguém que tá vendo aquele vídeo ali. Que negócio que Pedrinho Flá que tá fazendo, que um negócio que moralmente na cabeça é que é normal, é que é normal. Se você põe um calcinha xuxo, é para lá, se você você vende, mas nem sequer você vende, não. Compra calcinha novo, você vende. Mas more que pode vender um calcinha usado. No melhor, pior todavia. Quem é que tá compra calcinha usado? Que o mundo está fudido. Calcinha usado. Por quê? A ver, por quê? Faz punheta, um monte de porno na televisão, na internet. Puta, compra calcinha porque quer merda. Bom, alguém. Seguinte programa não tá aí. Vai curioso com Satanás.